Cześć, Bartek Urban. Zapraszam do testu Porsche 911. Porsche 911 to bez wątpienia jeden z najbardziej znanych sportowych samochodów na świecie. Jego historia rozpoczęła się w 1964 roku, czyli równe 60 lat temu. I pomyśleć, że auto nie miało się nazywać 911, tylko 901, ale o tym dowiecie się z mojego testu Porsche 911 Dakar, do którego teraz macie odnośnik na górze. A ja skupię się na testowanej 911. Jest to już 8. generacja 911, która ma kodowe oznaczenie 992. Ale tak naprawdę, nieważna, która by to była generacja, to od razu widać, że jest to 911. Kształt takiego spłaszczonego garbusa pozostał niemal niezmieniony, a jedynie raz w 5. generacji, czyli generacji 996, zmieniono okrągły kształt świateł na taki rozlany, co spotkało się z ogromnym negatywnym odzewem, więc już w kolejnej generacji Porsche od razu wróciło do okrągłych świateł. I bardzo dobrze, bo okrągłe światła muszą być. To, co się jednak zmieniało w każdej kolejnej generacji, to auto ciągle rosło. Pierwsza generacja miała 4166 mm długości, 1321 wysokości oraz 1610 szerokości. Najnowsza, 8. generacja ma 4519 mm długości, 1300 wysokości oraz 1852 mm szerokości. Czyli jest kolejno o 35 cm dłuższa, 2 cm niższa oraz 24 cm szersza. Stawiając te dwie generacje obok siebie, auta wyglądają jak ojciec z synem albo jak matka z córką. Ale 911 jest duża tylko w takim porównaniu, bo na ulicy wcale już na taką dużą i spasioną nie wygląda. No dobra, ten tyłek jest momentami za wielki, ale niektórzy tak lubią. To, co mnie zasmuciło, to ja mam odmianę 4S i niestety ona nie ma już szerszego tyłka, tylko ma taki sam jak zwykła Carrera czy tam Model S. A przecież do tej pory wersje 4S zawsze charakteryzowały się szerszym tyłkiem. To jest wada kupując 4S, ale zaleta kupując zwykłą podstawową odmianę, bo 911 już w podstawie wygląda świetnie. Jedyne, co bym zmienił, to w podstawie wstawił o cal większe koło, bo podstawowa wersja ma 19 cali z przodu i 20 cali z tyłu i dał tak jak jest w tej testowanej 4S, czyli 20 z przodu i 21 z tyłu i wybrał ten testowany wzór. Zmieniłbym też wydech na sportowy, bo ten w podstawie z takim dziwnym kształtem kompletnie mi nie pasuje. W ogóle uważam, że takie 4 rury pasują chyba lepiej niż nawet taki układ, jak ja mam w testowanej 911, bo tutaj jest sportowy układ wdechowy za 13 400 zł, który ma dwie końcówki. Ładnie brzmią, ale chyba 4 rury lepiej pasują. W ogóle w tym moim wydechu, jak zajrzymy do środka, to tam też są 4 rury, po 2 na każdą stronę. Tak czy inaczej, 911 to wciąż bardzo ładny, ponadczasowy samochód. Mój egzemplarz ma też bardzo klasyczną konfigurację, bo mam ładny, zielony lakier i piękne, klasyczne koło. Tak, ten lakier to dokładnie Aventurin Green Metallic i też gdyby nie nazwa, to powiedziałbym, że jest bardziej srebrny czy tam szary. Musi być ładne słońce i lakier idealnie czysty, żeby dostrzec zieleń. Aha, i zarówno ten lakier, jak i koło to jest opcja. To znaczy 4SK ma dokładnie taki rozmiar kół jak testowany, ale ten wzór jest opcją. To, co mi się również nie podoba w testowanej 911 to wycieraczka z tyłu, która moim zdaniem burzy taką harmonię tego tyłu, bez niej jest dużo ładniej. I co ciekawe, wycieraczka to opcja za 1774 zł. W podstawie jej nie ma. I dobrze. W podstawie za to jest wysuwany elektryczny spoiler. I tutaj też. Uważam, że jak jest złożony spoiler, to auto wygląda lepiej, ale ten spoiler pełni ważną, aerodynamiczną rolę przy wyższych prędkościach, więc jego się nie czepiam. Ale jakby ktoś chciał jeszcze większy spoiler, i to taki na stałe, to jest pakiet Aero, chociaż tak jak mówię, wydaje mi się, że do tych słabszych wersji to trochę przerost formy nad treścią i taki klasyczny wygląd lepiej im pasuje. Klasycznie, jak przy Porsche, zwrócę uwagę jeszcze na 2 detale. Jeden to kluczyk, który wygląda fantastycznie i przypomina kształtem Porsche, a drugi to dekielki na felgach, które wskazują na wentylki. Małe drobiazgi, a cieszą. I tak, wiem, że ktoś na przykład na wulkanizatorni może źle te dekielki założyć, ale w takim razie proszę pilnujcie, żeby w waszych Porsche zawsze wskazywały wentylki. No chyba, że macie centerlocki, no to wtedy szacunek i macie wybaczone. W takim razie zapraszam do bagażnika. 911 to prawdziwy sportowy wóz, więc z tyłu jest silnik, a bagażnik jest z przodu. W zasadzie to nie wiem, czy w ogóle nazwać to bagażnikiem, a raczej takim większym schowkiem, bowiem ta dziura ma pojemność 132 litrów. Torba kabinówka plus jakieś zakupy, no tutaj się zmieszczą i tyle. Jest tutaj też mały schowek na klucze, jest trójkąt naprawczy oraz jest z przodu miejsce na dolanie płynu do spryskiwaczy.
Zresztą, sam producent wie, że ten bagażnik jest mały, więc od razu w danych technicznych pojazdu dodaje, że pojemność przestrzeni z tyłu to 264 litry, czyli 2 razy więcej niż bagażnik. A to jest o tyle śmieszne, że z tyłu teoretycznie są 2 miejsca. Tak, 911 jest autem 2+2. 2+2, bo próbowałem tam się zmieścić i nie było szans. Moje 186 cm to jest za dużo. Ba, nawet fotel mi nie pomagał, bo nie przesuwa się po pociągnięciu tej rączki do składania. Raz wepchnąłem tam za karę osobę o wzroście poniżej 160 cm i nawet jej było ciasno, ale parę kilometrów przejechała. To, co mi się również nie do końca podoba, to podnoszone elektrycznie klamki. Wolałbym jednak takie klasyczne. Klasyczne za to są drzwi bez ramek, co w autach sportowych zawsze wygląda świetnie. Świetne też są fotele z przodu i przede wszystkim świetna jest pozycja w nich, bo siedzi się super nisko i bardzo wygodnie. I co ciekawe, ja wnętrze mam również wykończone zieloną skórą w kolorze Agave Green. I to zarówno fotel, jak i deska rozdzielcza, która ma dodatkowo wstawki z drewna. I to w sumie nie jest mój styl. Ja w sportowych samochodach nie lubię drewna, wolałbym jakieś szczotkowane aluminium czy karbon. No ale dobrze, że to nie jest piano black, chociaż i to w kabinie niestety znajdziemy. A sama deska jest ładna, chociaż ma kilka takich słabszych elementów, jak chociażby ten drążek do zmiany biegów. No wygląda on moim zdaniem bardzo słabo, taki mały dzyndzel, zdecydowanie bardziej wolę drążek zmiany biegów, jaki jest w modelach RS, z tym, że tam jest nieco inna skrzynia biegów. To, co również mi nie pasowało we wnętrzu, to zegary, które są analogowo-cyfrowe. I to jest świetne, bo na środku mamy analogowy, duży obrotomierz, a po bokach są ekrany, które możemy zmieniać. Z tym nie mam problemów. Problem mam, że całe zegary są teraz bardzo szerokie, przez co mi wieniec zasłaniał te boczne elementy i tego wszystkiego nie widziałem. To, czego też nie rozumiem, to przyciski od szyber dachu, które są na tunelu środkowym, a nie jak w większości samochodów na dachu. Dziwne. Miło za to, że przyciski od audio czy od klimatyzacji są fizyczne, bo tak powinno być zawsze w każdym samochodzie. Mamy też kilka przycisków dotykowych, ale te na szczęście w miarę dobrze działają. W miarę dobrze działa ekran. W miarę, bowiem ma czasami lekkie opóźnienia. Ale układ i obsługa jest dość prosta i ekran ma dobrą reakcję na dotyk oraz niezłą rozdzielczość. Kamery cofania 360 stopni też są dobrej jakości i to nawet w nocy. W takim razie sprawdźmy jakość materiałów i spasowanie. W zasadzie jedyny problem to piano black na tunelu środkowym, który jest bardzo mocno porysowane. Poza tym materiały są bardzo dobre i dobrze spasowane, a jedynie rączka od pasażera wydawała z siebie jakieś odgłosy. Podoba mi się też we wnętrzu ta kierownica, która świetnie leży w dłoniach i ma przycisk wraz z pokrętłem do zmiany trybów jazdy oraz od Sport Response. A także świetnie wygląda zegarek na szczycie deski rozdzielczej, który jest częścią pakietu Sport Chrono. I mając pakiet Sport Chrono, to ten zegarek pełni też rolę stopera, a my w opcjach mamy na przykład funkcję zapisywania naszego przejazdu. To jest bardzo fajne. W takim razie zapraszam na schowki, a potem zaglądamy pod maskę. W zasadzie to chyba w 911 nie można mówić, że się zagląda pod maskę, tylko zaglądamy pod bagażnik. No mniejsza o to, ale generacja 992 to jest pierwsza generacja, w której od razu w podstawie silniki są z turbo. Poprzednia generacja 991 przed liftem miała jeszcze wolnosące jednostki, ale od liftu, czyli od generacji 991.2 pojawiły się już właśnie silniki turbo, a nawet i biturbo. Na szczęście to wciąż są silniki w układzie typu Boxer, mające po 6 cylindrów, przez co wciąż charakterystycznie pracują i brzmią.
Chociaż wersje wolnossące brzmiały moim zdaniem nieco lepiej, ale też miały większą pojemność i były wtedy nieco inne normy, które teraz nieco psują dźwięk. Zresztą Porsche 911 nigdy nie należało do samochodów, które wybitnie dobrze brzmią. W tym aucie chodziło o właściwości jezdne i osiągi. I to wciąż jest. I to genialne. Podstawowy Porsche 911 Carrera ma 4-litrowego boksera biturbo, który rozwija 385 koni, natomiast mój egzemplarz, czyli 4S, ma 450 koni oraz, jak nazwa wskazuje, napęd na wszystkie koła. 4 w nazwie oznacza napęd na wszystkie koła. Większa moc ma model GTS, który ma ten sam silnik, ale już 480 koni. Kolejne w hierarchii są już odmiany Turbo i Turbo S, które mają silnik 3,8 litra i mają kolejno 580 oraz 650 koni. Oczywiście wciąż są modele GT3 czy GT3 RS, które mają 4-litrowe silniki wolnossące o mocy 510 lub 525 koni. Tak, to są wolnossące jednostki. W ogóle wszystkich modeli 911 jest obecnie 26. Tak, obecnie można kupić aż 26 różnych wersji 911. Tak jak mówiłem, ja mam wersję 4S, która ma 450 koni oraz 530 Nm, które są generowane z 3-litrowego silnika Boxer B-Turbo. Do tego mamy dwusprzęgłową skrzynię PDK oraz napęd na 4 koła, a to powinno nam dać sprint do setki w czasie 3,6 sekundy lub 3,4 sekundy, jeśli dokupimy pakiet Sport Chrono, który ja właśnie posiadam. A pakiet Sport Chrono to nie jest zwiększenie mocy, tylko dodatkowe wskazania, dodatkowe tryby jazdy, czy m.in. procedura startu. Mamy też ten analogowy zegarek na górze deski rozdzielczej, a także i dynamiczne mocowanie silnika, którego opis jest teraz na ekranie. W dużym skrócie to rozwiązanie nam większą sztywność tyłu auta, co przekłada się na jeszcze lepsze prowadzenie. Dobra, to pora na pomiar. Wynik to 3,5 sekundy, czyli o 1/10 sekundy gorzej niż deklaruje producent. Ale co ciekawe, czas od 100 do 200 km na godzinę to 8,7 sekundy, a producent deklaruje 9 sekund. Samochód jest bardzo szybki i zwłaszcza procedurę startu robi ogromne wrażenie, chociaż jak widzieliście, przez chwilę na pierwszym biegu mamy delikatny uścisk i nie byłem pewny, czy to się sprzęgła ślizgają, czy może coś innego. Zrobiłem też pomiar bez procedury startu i wynik to 3,9 sekundy, czyli również piekielnie szybko. Prędkość maksymalna 4S to aż 306 km na godzinę. Jednak to nie osiągi, ani prędkość maksymalna nie są największą zaletą tego auta. Największa zaleta to to, jak ten samochód się prowadzi i jak go czujemy i słyszymy w kabinie. Silnik jest za naszymi plecami, a my pięknie słyszymy, jak się wkręca w obroty i ten dźwięk aż przeszywa nasze ciało. Dołączmy do tego świetne osiągi i niesamowite prowadzenie i od razu rozumiemy, dlaczego 911 jest tak popularna. To jest po prostu świetne, sportowe auto. I co ważne, nie męczy jeżdżąc na co dzień, tylko daje nam radość. Skrzynia jest bardzo szybka i cywilizowana, tak samo jak i zawieszenie, tutaj nic nie jest za twarde. Owszem, auto jest sztywne i nieco za niskie, ale można dokupić pakiet podnoszenia przodu, więc wtedy w ogóle nie ma się co przejmować progami zwalniającymi. Ja nawet nie miałem tej opcji i bez problemu sobie radziłem, ale trzeba mieć w głowie, że auto ma niski przód. Ja też miałem opcjonalną tylną skrętną oś, co też pomaga w mieście, bo auto jest jeszcze bardziej zwrotne. W ogóle pokonywanie zakrętu 911 to jest prawdziwa przyjemność. Auto ani jest podsterowne, ani nadsterowne, jest idealnie wyważone. To, co mi się jednak nie podoba, to dziwny rezonans, który wpadała kabina czasem przy takich niskich prędkościach. Świetna natomiast jest reakcja na gaz. No popatrzcie sami. Sport Plus jest to wręcz natychmiastowa reakcja, a w trybie normal jest minimalne opóźnienie. A jakby tego było mało, to jest wspomniany wcześniej przycisk Sport Response, który na 20 sekund uzbraja naszego prosiaka w jak najniższy dostępny bieg, przez co my jesteśmy gotowi do ataku. No piękna sprawa. I równie pięknie prezentuje się spalanie.
Bak paliwa ma 67 litrów, co przy umiejętnej jeździe w mieście da nam około 550 km zasięgu, bowiem da się zrobić zużycie na poziomie 13-12 litrów, ale tu trzeba się już bardzo mocno postarać. Ja ciągle miałem wyniki na poziomie 16 litrów, co i tak uważam za niezły wynik, jak na radość i jak na mój styl jazdy, który dawał mi mnóstwo frajdy. W trasie natomiast przy 120 miałem wyniki na poziomie 9 litrów, a przy 140 11. Nieźle jak na prawdziwy sportowy wóz. I zanim będzie o cenie, to jeszcze jedna zaleta silników turbo, a mianowicie ich podatność na tuning. Widziałem jak tunerzy z testowanej wersji 4S robią 620 koni oraz 780 Nm i to samym softem i dorzuceniem downpipe'a. Szok jaki to jest potencjał, bo to oznacza, że taka 4S dość tanim kosztem ma osiągi wersji Turbo S. A Porsche 911 Turbo S to już naprawdę drogi samochód. Zresztą, każde Porsche 911 to jest drogi samochód, bo podstawowa odmiana kosztuje 611 tysięcy złotych. Wspomniane Turbo S to już wydatek 1 249 000 złotych. Najdroższa jest wersja ST, która kosztuje tylko 1 623 000 złotych i to w podstawie. Po drodze jest jeszcze terenowa odmiana Dakar, która kosztuje 1 189 000 złotych. Swoją drogą, ja testowałem wersję Dakar, która kosztowała ponad 2 miliony złotych, więc w Porsche prawie nie ma limitów, jeśli chodzi o dodatki. I w sumie to też się tyczy w przypadku mojej testowanej sztuki, bo wersja 4S w podstawie kosztuje 724 000 złotych, a moje dodatki kosztowały 306 000 złotych. Więc łączna cena tej 4S-ki to 1 030 000 złotych. I co ciekawe, jeszcze niecały rok temu ta sama sztuka w podstawie kosztowała 60 000 złotych mniej. Ale z drugiej strony to 911 naprawdę bardzo dużo jeździ, więc chętnych nie brakuje. Jest popyt, jest podaż. I wcale się nie dziwię, bo 911 to świetny samochód. Świetny samochód, którego fenomen zrozumie się dopiero wtedy, jak się nim przejedzie. Auto wydaje się takim idealnym sportowym samochodem na co dzień. Taki supercar daily. No dobra, supercar daily to by było w odmianie turbo, ale nawet tutaj, mając 3,5 sekundy do setki i prędkość maksymalną ponad 300 km na godzinę, no to nie ma się czego wstydzić. Zwłaszcza, że 911 jest bardzo ładnym autem, ale też nie jest tak ostentacyjna jak Ferrari czy Lamborghini, co również uważam za zaletę. 911 świetnie też trzymają cenę, a to też jest ważne. Porsche 911 to jedno z tych aut, którym każdy miłośnik motoryzacji musi choć raz w życiu się przejechać i to nieważne w jakiej wersji. Cześć!